Gott kvöld og komið sæl. Nú að hefja styrktar tónleika fyrir björgunarsveitina Strák á Siglufirði. Tónleika sem hafa verið á þessum degi þó nokkuð skeinuna og þar gefst að lausu. Þetta er 1-1-2 dagurinn. Ber upp á 11. febrúar. Og þetta er svona til að minna á þetta númer, 1-1-2. Við erum staddir í einu af þremur húsum björgunarsveitarinnar Stráka og hvað er það sem er geymt í þessu húsi? Hérna erum við í skemmunni sem við köllum. Hérna geymum við bílana og það er gott að við erum hér því að það stendur til að kaupa nýja bíl. Og fjáröfluninn og styrktartónleikarinn núna, hún snýra því að það er verið að fjármagna fyrir kaupum á nýjum bíl. Já. Tónleikarnir sjálfur fara hins vegar fram í Siglufjarðarkirkju og við skiptum aðeins þangað yfir. Þá sjáum við að þar er alltaf verða klárt, tónlistamennir að koma sér fyrir í glæsilegri umgjörð og þeir eru nú þó nokkrir sem ætla að koma fram í kvöld. Já, þetta verða örugglega magnaðir tónleikar. Bara ég að segja það. Nei, alls ekki. Nei, en það eru ástarpungarnir og Ástarós Reynisdóttir, Daniel Pétur og Edda Björg, Rafn Ellinsson, Hólfríður Norðfjörð, Tinna Hjaltadóttir og Magni okkar Ásgeirsson. Svona meðal annarra. Til þess að styrkja björgunarsveitina þá sjáum við allar upplýsingar, bankaupplýsingar og kennitölu hér á skjánum fyrir neðan og það getur hver og einn ráðið því hvað hann lætur af hendi rakna til þess að hjálpa sveitinni að byggja upp tækjaflotan. Við hvetjum alla til þess að taka þátt í þessu með okkur. En það er ekkert að vanbúnaði, það er allt klárt í Siglufjarðarkirkju. Ástarpungarnir fara á stað með flott lag og þekkta ábreiðu. Hey!
frábær ábyrgð á þessu lagi. Fiskurinn hennar Stínu. Þetta klikkar ekki. Þetta verður ekki eitthvað sem er tekið undir heima. Já, held ég. En Steini, þú ert búin að vera í þessari björgunarsveit í þó nokkuð langan tíma. Fjáröflun sem þessu og bara fjáröflun fyrir yfir höfuð, hún skiptir miklu máli. Já, þessi fjáröflun orðin ansi stór liður að okkar fjáröflunum. Og við þekkjum öll flugvöldasöluna. Já, já. Og svo það náttúrulega bakvörðurinn. Bakvörðurinn. En þetta orðin einn af, þessi tónleikar orðin svona einn af hornsteinunum hjá já, þessari sveit. Þetta orðið bara stærsti liðurinn. Og þú ert nú einn af þeir sem komu þessum tónleikum á koppinu á þessum tíma ekki rétt. Jú, það æxlaðist nú þannig að hérna að ég spurði hvort að við ættum ekki bara skelli tónleika og þá var allir til í það. Og þökkum kella öllum þeim tónlistamönnum sem að leggja okkur liðið hér í kvöld. Og síðan þá hefur þetta verið sleitulaust og þessu verður haldið áfram. Já, þetta núna fjórða skipti sem við höldum þessa tónleika. Við minnum á styrktarlínuna sem við sjáum hér á skjánum fyrir neðan og hvetjum fólk til þess að styrkja björgunarsveitina stráka. Og næst á sviði Siglufjarðarkirkju, þar ung söngkona að koma sér fyrir. Það hún Ásta Rós Reynisdóttir. Og hún með lag sem kom fyrst út árið 1972. Var ekki vinsælt fyrir en ári síðar og þá með söngkonunni Róbertu Flack. I
Frábær flutningur í hjáni Ásturós. Þið eru að horfa á styrtatónleika fyrir björgunarsveitina stráka á Siglufirði og í ári safnað fyrir nýjum björgunarsveitabíl en í fyrra þá var safnað fyrir fullkomnum björgunar- og leitardróna. Söfnunin gekk vel og fjárfesti sveitin í einum slíkum á síðast ári og við skulum sjá hvernig hann hefur reynst sveitinni. Þetta var bara algjör byltingur okkur í sveitinni. Við erum búin að nota mikið og hérna hann hefur reynst vel. Við erum búin að fara í nokkur stór útköll með öðrum sveitum, bæði sunnan lands og eins hérna fyrir norðan. En svo hefur hann líka bara nýst hérna heima við, bæði í leit og svo hefur verið að þjónusta bara bæði sveitafélagið og Rarik til dæmis í bílana leit og annað, þar sem hitamyndavélin kemur mjög sterkinn. Og svo erum við svo sem líka, sem góð æfing fyrir okkur, að leita gæludýrum, bæði hundum og hestum og aðstoða við fjárleitir og annað, sko. Þannig að það ýmislegt sem þessi dróni nýtist í. Og ekki segja sér svona bylnur 6-10 útköll sem við farið í beint meðan og það þá fyrir utan þessi vinnu útköll sem við farið í. En svona stóra leitir, 3 og svo svona minni leitir. Eftir líka sem fleiri gerir sér grein fyrir því hvernig þetta nota þetta, að þá kemur til með að fjölga útköllunum því að þetta bara hraðin á leit og annað í upphafi að skiptir rosalega máli og maður sér að stóru viðbragðsaðalarnir lögreglan og fleiri eru svona fljótari að kalla til dróna í leit heldur var áður sko. Þetta að vinda þessu upp á sig og við komumst fljótlega því að við þurfum að mennta nýja kynslóð af drónaflugmönnum og unglingadeildin hún kom mjög sterk inn í það og þeir fjárfestu í sem sagt minni gerða drónum sem að eru þú notaði þetta í kennslu en er svo hægt að fara með líka í útköll sem menn geta gripið það með sér og haft það bara í vasanum. Þannig að það er svona þetta vindur svolítið upp á sig og þróast hjá okkur starfið í deildinni. Svona tækni úreldist auðvitað eins og allt annað eftir 5 en þá er hægt að uppfara hann og skiptu myndavél eða eitthvað slíkt og halda áfram. Þannig að hérna, ég vona að þessi verði hjá okkur í svona milli 5-10 kannski. Hérna er upphafið. Þessi dróni hérna sem er með hitamyndavél og var rausnaleg gjöf á 90 ára afmæli sveitarinnar. Þetta er tæki sem við byrjum með. Mjög gott til síns brúks fyrir að lítið og samt svona hægt að taka hitamyndir á nóttu og annað og hérna er alveg ágætis tæki. Næsta skref síðan það var þessi stóri hér sem er náttúrulega bara allt annað dæmi, bæði upp á hvaðan þolir veður og vind og getur flogið hátt. Þessi getur flogið alveg upp í fjallahæð hérna á Tröllaskaganum frá sjávarmáli og ber þessar stóru og öflugu hitamyndavél og er með sem sagt svona leysermæli þar sem við getum merkt punkta á flugi og fengið til okkar punkta líka úr stjórnstöð sem að birtast á í drónunum hjá okkur. Þannig að bæði bara flugtíminn, veðurþolið og flughæð og allt að þetta var náttúrulega bara risa stökk fyrir okkur að fá þennan.
Frábær flutningur hjá Daníel Pétri Danielssyni. Þeir eru að horfa á styrktartónleika fyrir björgunarsveitina Stráka á Siglufirði. Hingað til minni kominn formaður sveitarinnar Magnússon. Þið ráðist ekki á garðin þar sem hann lægstur í ykkar fjáröflun og bjóðuð upp á glæsilega styrktartónleika eins og þessa. Já, það mikið rétt og bara frábært að allir tónlistamenn gefi sér tíma í og hjálpa okkur í þessu starfi sem við erum að hérna halda úti. Líkt og björgunarsveita starfi þá allt sem viðkemur þessum tónleikum þetta allt í sjálfboðavinnu. Já. Þetta allt í sjálfboðavinnu og hérna og rennur í raun bara óskipt til okkar og bara maður bara klökkur yfir þessu. Þið eruð að safna núna fyrir björgunarsveita bíl. Þið eruð með nokkra í ykkar flota. Hvernig bíl þurfið þið? Við þurfum og okkur langar bara í raun að vera endurnýja. Endurnýja flotan orðin gamall. Og hérna það kominn við alda á þetta og það þarf að hérna við þurfum að vera öllu búnir og vera með bíla sem í lagi. Við komum inn á hérna í upphafi þáttarins að þið eru með starfsemina svo ykkar í þremur húsum hérna á Siglufirði. Það væri draumur það ekki daginn að koma þessu öllu undir eitt þak. Jú, það væri draumur og hérna vonandi gerist það í framtíðinni. Og þá mögulega með fleiri aðilum. Já, mögulega. Takk fyrir þetta Magnús, þið sem að viljið leggja björgunarsveitinni strákum á Siglufirði lið. Við sjáum styrktarlínuna hér á skjánum fyrir neðan ykkur. Næsti flytjandi er að gera sig kláran í Siglufirðarkirkju. Þetta Ekta Björk Jónsdóttir.
goes by so very slow. Oh, I hope that it won't end though alone. Till now, I always got by on my own. I never really cared until I met you. And now it chills me to the your lips and hold you tight. You don't know how long I have waited, and I was gonna tell you tonight. But the secret is still my own, and my love for you is still En þetta var frábær flutningur hjá henni Eddu á laginu Alone. En næst að koma sér fyrir á sviðinu í Siglufjarðarkirkju þau Rafn Erlendsson og Hólmfríður Ósk Norðfjörð. Og Hólmfríður sem sagt dóttir hans Rafna og þau hafa nú sungið svolítið mikið saman í gegnum árin. Og þetta lag ættu þið að kannast við. Meiri bjór og límonaðin, blandi hraðin og vil ég fá. Ekki þras, ég vil í glas, já því lít mas á einni krá. Meiri bjór og límonaðin, blandi hraðin og vil ég fá. Ekki þras, ég vil í glas, já því lít mas á einni krá. Nú sé ég stúlku hinn deina, sem langar við að reyna, ég stend upp tengt til við meina, hoi, hoi, hoi. Ég geng til hennar minn eigi, en hún fer burt á sér eigi, og snúðum við mig og segi, oi, oi, oi. Meiri bjór og límonaðin, blandi hraðin og vil ég fá, ekki þras. Meiri bjór og límonaði, blandi hraði
er að koma nýtt skipa, brestur á með því vonandi stemt er að því núna sent í mars og það mun gerbreyta umhverfinu fyrir okkur hér, ekki bara hér í Fjallabyggð heldur á miklu stærra svæði. Það sem þetta nýja skip gefur, fyrir utan að gefa bara miklu, miklu meira öryggi fyrir okkur sem á því verðum, þá það miklu skjótari viðbragstími. Það gengur miklu, miklu hraðar, það gengur á 35 minútum meðan að gamli gengur á svona 12-14. Sem þýðir að við getum farið miklu lengra og miklu skemmri tíma. Og svo það á allan hátt miklu tæknilegra, það útbúið jetbúnaði en ekki þessum gamla búnaði sem við þekkjum. Sem þýðir öll stýring og það nálgast öll verkefni og viðfangsefni út á miðju hafi í hérna miklum öldum. Þá skiptir máli hvernig þú stýrir skipinu eða þú þarft að nálgast einhvern í landi einhvers staðar. Það verður allt miklu þægilegra og öruggara, þannig að þetta mun auka öryggi sjófarenda hér á svæðinu til mikilla munna. Slysavarnafélagið Landsbjörg að núna endurnýja allan björgunarskipa flotansinn. Það að koma 13 skip í heildina. Fjármögnun er mjög flókin. Ríkisstjórnin samþykkt að styðja 10 fyrstu skipin til helminga og við fáum skip númer 2. Þannig að það til helminga greitt úr ríkissjóði eftir, en við skulum átta okkur á þetta mjög háa tölur, í kringum 300 milljónir sem að hvert skip kostar. Afgangurinn skiptist á milli björgunarskipa sjóðsins, það að segja okkar hérna á svæðinu og svo Landsbjörgar sjálfur. Þannig að okkar hlutur hér já, við höfum miðað við kannski kringum 70-75 milljónir. Þannig að það býsna stór biti fyrir ekki stærri sveit. Sveitafélagið hefur sýnt okkur mikinn og góðan stuðning í verki og styður okkur 30 milljónir á næstu árum. Við höfum verið í samskiptu við önnur sveitafélög á svæðinu sem hafa tekið okkur mjög vel og við höfum mikla væntingar að fá stuðning þaðan og eins hefur rammi útgerðafélagið hér þegar stutt okkur og ég vona því að fleiri útgerðir á svæðinu fylgi í fótspor þessa myndarlega stuðnings frá ramma. Þetta verkefni sem að tekur nokkur ár að greiða fyrir og okkar von að þetta verði skip okkar hér í Fjallabyggð allra. Við vonumst náttúrulega líka til þess að heimamenn hér taki þátt í þessu. En eins og ég nefndi áðan að þetta svo öflugt skip og starfsvæðið það mikið að við raun og veru náum frá Skagatá í vestri til Tjörnes í austri. Þannig að við erum að horfa á stærra svæðið þó að heimahöfnin verði hér. Það þarf að mennta mannskapin bæði upp á að læra á nýju tæknina og svo þarf bara að stækka hópinn sem maður stendur á bak við skipið. Við reiknum með því að það verði tölvöld, ef þetta hefur einhver áhrif á útköll, þá mun það fjölga þeim af því að við erum að fara þá kannski í lengri tíma. Þannig að björgunarsveitin hér að taka þátt í því að senda hluta sínu fólki í nám til að ná í réttindin og við erum að stækka hópinn og við erum að taka inn í áhöfnina, þó skipið hér á Siglufjörði, þá í áhöfn hér. Fólk af Ólafsfirði og við erum jafnvel að horfa á eitthvað starra svæði af því að eins og ég segi þetta myndi aldrei breyta okkar starfsháttum. Sigurvin hefur alltaf fylgt Siglfirðingum frá því að Kústi Guðsmaður reri hér til sjós á sínum Sigurvin fyrir margt löngu. Þannig að Sigurvin hefur staðið sig gríðilega vel og bjargað ófáum mannslífum og nýji Sigurvin mun klárlega gera það líka. Þetta svo mikið öryggi fyrir sjáapláss eins og Fjallabyggð og við erum hér, það svo margt sem að tengja sjónum, bæði erum við hérna með strandveiðarnar, við erum að fara hér út í einhverja skemmtisiglingar og svo erum við með skemmtiferðaskipin sem að vissulega skipta miklu máli og bara almenna skipaumferð. Þannig þetta svo ríkur öryggisáttur í samfélaginu, hafa gott og traust björgunarskip sem getur brugðist við ef kallið kemur. Landsbjörg tekur skipið til sín og því verður fer annað í notkun hér innan lands, þannig að það beðið eftir því eins og við býðum eftir nýja Sigurvin. Þannig að þetta ekki þannig að við séum að kaupa skip sem við bara eigum og dútlum við, heldur þetta allt í samráði við Landsbjörg sem svo tekur skipið að notkun lokinni. Þetta allt sjálfbúið að vinna og ég hætti ekki að undrast hvaða stóru hópur fólk sem tilbúin að kasta öllu frá sér þegar kallið kemur, hvernig sem aðstæðar eru, miðanótt í hátíðarverðinum á aðfangadag eða hvenær sem kallið kemur og hætta sjálfum sér jafnvel út í allskyns aðstæðar til að bjarga öðrum og svo allt utanum haldið, allir fundirnir, fjáröflunin, reksturinn, já, horfum að þennan dag, hvað þarf mikið í þennan dag, þetta allt unnið í sjálfbúðavinnu
Og ég segi, eins og ég segi, ég hætti ekki undrast hvað til stór hópur af stórkostlegu fólki sem tilbúin að leggja sitt að mörkum til að þetta virki og til að gera samfélagið raun og veru bara fungerandi. Af því að við virkuðum ekki sem samfélagið á þessum norðlægum slóðum ef við hefðum ekki þennan góða hóp fólks. Glæsilegt skip sem væntanlega til Siglufjörðar. Já, mikil spenna fyrir skipinu og kemur til með að leysa gamla Sigurvin af Hólmi sem búin að vera hér í þó nokkuð mörg ár. En tónlistarvíslan, hún heldur áfram í Siglufjörðarkirkju þegar að horfa á styrktartónleika fyrir björgunarsveitina Stráka á Siglufjörði og viljur taka þátt og til að byggja upp tækjaflota sveitarnar, þá styrktarlínan hér fyrir neðan á skjánum. En Hólmfríður Ósk sem söng hér áðan með Rabba, föður sínum, ætlar að taka næsta lag. Og lagið kom fyrst út árið 1968 með Hljómum og að finna á plötunni Hljómar 2. Það skiptir öllu máli að vera með tæki sem í lagi og ég sé ekki bila á óþægilegustu stundum því að við vitum það að tæki bilar aldrei inn í skúr. Það bara við krefjandi aðstæður sem að tæki bilar. Þannig að vera með nýleg tæki sem ekki orðin slitin skiptir bara öllu máli. Bara leið og þetta komið til ára sinna og búa að því að þetta aldrei notað í bíltúr. Heldur við alltaf við krefjandi aðstæður. Þannig að hver kílómetri telur svolítið meira á björgunartæki heldur en á venjulegum bíl. Við erum með fjóra bíla, við erum með 350 Ford fyrirsleðana, svo erum við með Patrol sem 44 tonn breyttur fyrir þessu krefjandi aðstæður með milligír og læsingum og öllum listanum og svo erum við með Hilux á 38 tonn fyrir svona þessi helstu þjónustu verkefni en fylgir svo Patrolum eftir í þeim aðstæðum og svo erum við með Vító sem fyrir sjömannda bíll. Bíllinn getur ekkert svo lengi sem að ef bílstjórinn kann ekki að nota hann, þá hann gagnslaus. Það skiptir engu máli hvort hann sé 33 tommi eða 59 tommi og ef
þú kannt ekki að tækja, þú getur ekki beitt í. Þetta gengur ágætlega, það er alltaf að koma nýjir inn og það er svona að læra og fara bara inn á láhæð og festa sig, það er svona, menn læra mest af því, sko. Þannig að það gengur ágætlega, sko. Frábært dúett þarna á ferðinni, Edda Björk og Danni. Já, flott lag sem við tókuð, Ásta dúett. Og það magnað að hugsa til þess hvað það mikið að hæfileikaríku tónlistafólki sem að leynist á svona stað eins og Siglufirði sem hlutið að Fjallabyggð. Það margir að koma út úr skápnum núna, svo ég segi þér. Tónskólinn að fyllast af alls konar fólki. Já, það svoleiðis. Það bara þannig. Ætlum að halda áfram með tónlistina. Næstur í Siglufjarðarkirkju að gera sig kláran Guido.
came alive again. Alive again. For you make me feel like I'm alive again. Say it again for one, not in this way. I'm a dream to die by light of day. Gonna go a path, sky and say, only at only I feel my. Like I'm alive again. Alive again. Oh, you make me feel like I'm alive again. Turn the magic on. Everything you want a dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds taking shape. We are diamonds taking shape. Ég myndi segja að vera krefjandi, já, að halda út í björgunarsveitastarfinu. Það þú ert að setja mikið af þínum einka tíma í þetta og alveg sama hvaða, hérna, hvort það sé veitur sumar eða hvað, að það alltaf mjög krefjandi verkefnin sem við getum fengið. Það þarf eiginlega að vera áhugamál til þess að þú getur haldið við þekkinguna líka. Svo ekki nómin það að þá þarf þú líka fjárfesta mögulega í einka búnaði, flíkum og svo sérhæfðir búnaði eftir því sem þú vilt gera innan björgunarsveitarinnar. Það nýlega áætlun eða svona prógram í þróun sem við höfum verið að vinna með og reyna að peppa fólk í björgunarsveitina. Og svo erum að reyna líka bara að byggja ofan á það hvernig að fá inn nýlega prógram í svona litlu bæjarfélagi líka. Það miklu meira krefjandi. Líka það að fá leiðbeinendur á staðinn og svo líka reyna að mennta fólk á okkar svæði sem mögulega leiðbeinendur. Það mest krefjandi. Það náttúrulega bara held ég bara fá fólk til þess að mæta af því að þeir sem í björgunarsveitinni, þetta fjölskyldufólk og þetta fólk með annað líf heldur en bara björgunarsveitina. Þannig að það sé að þeir sem að fá inn fólk sem getur mætt þá frekar reglulega. Það alveg fólk með áhuga en það þarf held ég líka að fá inn fleira fólk sem hefur meiri ástriðu og fólk sem vill mennta sig og fá sérhæfðari fólk af því að við búum á mjög krefjandi hérna landsvæði og það vöntun á fólki með sérfræði þekkingu og það kostar allt saman peningar líka þannig að það myndi ég segja myndi hjálpa björgunarsveitin okkar að fá inn sem sagt björgunarsveitafólk sem vill mennta sig.
You're as warm as a glass.
Þetta var nú Tinna okkar Hjaltadóttir, frábær söngkona með lagið Tennessee Whiskey og lag sem heitir I Wish. Og hún hefur ekki sungið sitt síðasta á þessum tónleikum. Nei, ég fáum að heyra meira því á eftir. En björgunsveitin strákar að safna fyrir nýjum björgunsveitabíl og styrta tónleikarnir sem þú ert að horfa á einmitt hluti af þeirri fjáröflun. Til þess að styrkja björgunsveitina þá sjáuðu upplýsingar hér fyrir neðan á skjánum endilega hjálpuðu sveitinni að kaupa nýjan björgunsveitabíl. En í Siglufjarðarkirkju, þar sem tónlistarveislan fer fram, að koma sér fyrir magnaður söngvari sem fyrir löngu orðinn þjóðþekktur. Hann ætlar að taka fyrir okkur nokkur lög. Við erum að skipta yfir í Siglufjarðarkirkju. Hér Magni. Magni. Promised you the world right now. Would you turn around? And if I promised you the world right now, would you take it? And if I promised you the
Gerist ekki betra, Magni og Ástafpokarnir. Nei, frábær flutningur, allt í gangi í Siglufjarðarkirkju akkurat núna á styrktartónleikum fyrir björgunarsveitina stráka. En Magni nú að gera sig kláran og hann ætlar að syngja annað lag með Tinnu Hjaltadóttur. Storming in life
kannski aftur á heiminum þú. Og þá farið að síga á seinni hlutan hjá okkur á þessum styrktartónleikum fyrir björgunarsveitina Stráka á Siglufirði. Við minnum á það að þeir sem vilja leggja sitt að mörkum geta og hafa þær upplýsingar hér af skjánum fyrir neðan. Hér eru banka upplýsingar og kennitala björgunarsveitarinnar og það í hendi hvers og eins að styrkja björgunarsveitina með sínum hætti. Já, við þökkum fyrir hvert framlag. Og það verið að fjármagna það ekki kaupa á nýjum björgunarsveitabíl. Já, ef ekki bara auðlýsa þennan til sölu. þetta sá sem eru að nefstur í flotanum. Það fjöldin allir á tónlistamönnum sem hefur lagt sitt af mörkum í þessari tónlistaveislu sem hefur verið hér í kvöld. Já, við viljum þakka þeim kærlega fyrir öllum þeim sem komið hérna fram og gáðu sitt starf. Og gerðu þetta... að þessari glæsulegu tónlistarveislu sem þetta hefur verið og öllum þeir sem hafa komið að undirbúningi þessara tónleika. Og það eru áfram hægt að leggja björgunarsveitinni lið með millifærslu og þó að tónleikunum sé lokið. En Magni ætlar að slá botninn í tónleikann í kvöld, eða ekki? Ætlar að taka eitt af sínum þekktara lögum. Við þökkum fyrir okkur í kvöld, sjáumst á ári. Takk. Svolítið skrítið, svolítið þræð Samt ekki mikið, ekki pænt Þó ekkert afleitt, einhver fær Samt ekki mikið komdu nær En ein nóttin, einhver hér Ég situr einn með sjálfum mér Finnst allt svo tómlegt, líður hægt Við ekkert fyrr en hefur Ég er miklu meira spenntur